takut dak, Yok? Hantu marak kau. Men aku idak. Hantu pernah, Yok, eh. Marak aku tekacar, Yok, dio, Yok. Nyingok aku. Ngeri nian dio nyingok aku, Yok. Kencing-kencing dio belari. Nyingok aku. Dak tau kalu kau, Jok. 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 Woi. Wah, kau ngejut-ngejut ni, boy. Oh, kau ngejut-ngejut ni, boy. Oh, mama tidur. Mekak-mekik. Apo dio kau pekik ke? Ngeri, Jok. Apo dio kau nak ngeri? Ngayal hantu aku. Ngayal kau ni hantu. Ngayal betino. Ah, malam, Jok, ngayal betino. Itulah. No, tak salah kau tu. Ngayal hantu apo dio lemak? Kau katek budak apo gitu? Maksud aku terus malam jugo, Jok, rai kau. Samo, boy. Ningok lorong tak sudah. Udah malam, cak. Tek kesudahan lagi. Tapi, lemak besar kita. Jok. Jingok. Wajai. Apo dio wajai? Apo dio sirna? Kabuan sirna. Segala channel. Apo dio? Nulis. Motor-motor lorong, boy. Woi, wajai kan ngamen channel. Apo dio, Jok? Dak terkenal YouTube apo? Kau tonton Sirna. Siapo pemainnyo? Apo dio, film apo? Oh, ini ado kesalahan kau ni. Sirna. Mati Sirna ni. Dak lagi coba nonton be. Wah, kau ni belum nonton jugo, reti. Oh, itulah, biar orang penasaran. Jangan lupo nonton Sirna. Ah, nyamuk malu. Ngudut lah ngudut. Jok. Hah. Kito tiap tamu, Jok, keluar. Main lah terus. Kau gek hantu, Jok. Wah, hantu tu lah pikiran kau ni. Malam Kamis ini, bukan malam Jumat. Kalu bae kau hantunyo sungkan metu malam Jumat. Malam Kemis diubai. Malam Minggu ado nian anak jalan dah tu. Iyo. Malam ini biaso banyak maling malam Kamis ini. Oh, maling dari mano? Maling musuh aku dio. Musuh kau apo? Men lemak parang, lanjak nyo gitu. Ado parang yo. Kapak dio. Kapak tu entak gitu. Takut aku. Kalu lagi ado hantu, takut aku. Masih nak hantu, hantu lah takut nyingok kau. Kau dak percaya. No, kan? Oh, ngejut ini, kau. No, apo dio? No, no, no. No, dah ngaman channel lagi. Ini no, jari siapo? No. No, gerak-gerak, yo. Dio tu, yo. Oh, eh. Oh, eh. Asli nganjak gitu. Aceh. Oh. Ini jari aku deh, yo, lupo, yo. Yo. Ini rambut aku. Oi, oi. Yo. Oi. Apo dio? Jingok, jingok, siapo? Maling ni, jak potong, yuk. Maling apo monyet ni? Melompat-lompat hubungan. Ah, ya hantu itu, yuk. Hantu terus pikir kau, mana ada hantu melompat-lompat. Kau hantu melompat-lompat. Hantu koyong. Hantu koyong. Ini maling. Leher wae tu. Ado ilmu monyet, ilmu lompat manjat-manjat ni. Oh, kito kejar, yuk. Kito kejar. Ayo. Monyet, monyet, monyet. Oi, Pak. Oi, oi, oi. Ya. Oh, budak. Maling apo dio? Mano maling? Abet mati ini dio, ngilang. Mati dio. Apo dio itu? Ih, nonton-nonton maling itu. Wow, ngebut. Nah, iya. Aku apa? Oh, gilo cepatnyo maling itu, Yok. Wow. Ai, ku raso bukan maling itu, Yok, antu itu, Yok. Antu lagi, jelas wong tadi. Pakai monyet nian. Aduh, cepat nian, Yok. Aku ni pelari internasional, internasional. Iya. Monyet macam kalah. Bapak RT dulu kayak apa, Yok? Kalau tidur Pak RT. Ah, gedor rumah yo, hebat ni. Iya, bawa maling gawat ni. Kito ni ngeronda kalu be tunjuk duit. Jelas nian. Eh, lo. Ditunjuk Bapak RT dulu yo. Cak mano kito atur strategi dulu yo. Nah, tunjuk Bapak RT. Udah tu kito cari samo-samo. Jelas nian. Ceto jadi pahlawan kito yo. Dapat pesa ya. Dapat pesa. Wuh, pengen nian. Cak mano juga? Ya. Cak mano juga? Eh. Saya nyingok maling dak kamu? Eh. Au, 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 budak. Nyingok maling dak kau tu? Lewat sini tadi. Au, au, au. Au, au. Maling, maling. Maling, maling lari. Lompat. Lompat. Wah, budak bengol. Nyingok dak kau tu? Baik, kita pakai. Au, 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 au. Cepat nian maling ni. Lari ke mano tu, eh? Ai, antu yo. Antu lagi ah kau ni. Lemak lusa gitu ah. Ini ngadu Pak RT. Ngapo? Lemak kito wae nangkep. Mengenai dapat ya dak? Kito bawa Pak RT. Bahwa kito ni Aceh nian. Jadi pahlawan nian. Pahlawan yang aman gitu. Tapi cak mano, Jok? Kito dak tahu maling yang di mano. Cak mano lah, eh? Oh, aku ado ide. Jelas nian. Baik, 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 jelas. Ayo, ayo, ayo. Apo dio ide kau tadi? Cak jelas nian. Apo dio lah, Jok? Sudah, sudah ya, orang ngasih ide. Lupo, Jok, aku. No, melok lupo jugo lah, Jok. Mano lah nak nangkap maling itu kan? Hebat nian dio berani nolong kito lah. Oh, emang dapat itu jadi pahlawan nian aku. Pahlawan. Dak lagi 17 Agustus itu kan. Oh, Jok, dio dak tahu mano aku ni, ini wong terpandang aku ni, Jok, dulu. Kamu terpandang dari jauh, mandang doang. Oh, kau dak percaya, Jok. Oh, cak mano lah caro? Pikir kau, Jok, cak mano caronyo? Pikir, oke. Jok. Woi. Oh. Ai, rezeki datang. Ngulang lagi monyet itu. Iyo, nak ngulang nian budak ni. Nak maling lagi saya tu. Jangan. Jok, ai. Lu, Jok. Ai, keluar lagi lu, Jok. Tembus, Jok. Ini, lu, lu. Ai, yang coba ini. Nah, kesempatan, Jok. Aja. Dia tinggal kita. Aja lagi ini, Jok. Lanjut, Jok. Maling tadi, monyet tadi. Iyo, kito merasa rumah yo. Ayo, iyo, ayo, iyo. Oh, dah ada bola ni. Mana itu? Terpaksa balik lagi gitu. Balik balik sudah di. Yalah, kita tahu tempat di sini ya. Balik balik lagi. Oh, dio ni pingsan yo, dio ni pingsan kalau kito. Dak tahu, dak tahu kito sini. Kan ni. Pingsan. Dak tahu dio. Ya. Ayo, Jok. Mano, Jok? Mano kito, Jok? Ya Allah. Mano kito? Mano, Jok, kito nak balik, Jok? Iyo, gentayangan ini. Ngap carian mak aku. Siapo, Jok? Mano bayangan kito tadi, raga kito? Oh, Jok, cak mano, Jok? Ya. Mano ke maling tadi? Oh, kau ngurus maling, badan kito ni cak mano? Oi. Mati nian aku ni, mak aku marah, mak aku dak balik aku ke rumah. Iya. Galak ke? Cai, hancur. Kacar situ kayaknyo. Salah, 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 kek. Seharusnyo kami nanyo ngan kau, ya, tak? Iya. Biar lucu.